Selamünaleyküm arkadaşlar. Kümesim ve Bahçem kanalından hepinize sevgiler, selamlar. Bugün yapmış olduğumuz yüksek sebze yatağımıza biber ve patlıcan dikeceğim. Ama damla sulama sistemini tam olarak daha yapamadım. Çünkü bir tane daha yanına yapacağım için daha bitmedi. Onun ikisini birlikte yapacağım. O yüzden sadece damlama hortumlarının yerlerini belli olsun diye hortumu çektim, bağladım. Şimdi diğer tarafını bağlayıp dikimini yapacağım. Sonra sabitleyeceğim inşallah. Damlamalar düzgün dursun diye bunları buraya birer tane civata sabitledim. Bunları buraya sabitleyeyim. Sulama sistemini yaptıktan sonra sağlığın yerlerine gözü geçelim. Sabitleyeyim, yeri belli olsun diye. Biberlerimizi düzgün dikmek için. Bu şekilde. Şekilde. İdarelik bağlayayım. Sonra sabitleştireyim. Evet, bu şekilde 3 sıra yaptım. Hemen araları, bu arası 50 santime yakın, burası 25 santim, tahtadan 25 santim uzaklığında. Böyle çektim. Çift taraflı olaraktan dikim yapacağım şimdi biberleri. Altı tane patlıcanımız var. Önce onları dikeceğim, patlıcanları. Sonra sırasıyla damlamanın geleceği yere dikiyorum. Biberleri maalesef küçükte yetiştiremedim. Patlıcanlar tamam. Şimdi sıranın birine sivri biber, birine kapya biber, şu an sıraya da dolma biberler dikeceğim. Her damlamanın iki tarafına
Biraz daha gideceğim. Böyle dikiyorum. Şimdi ya ortaya sivri biberlerden dikeceğim. Şimdi son sıraya da orman biberlerimizi dikeceğiz. Her damlamanın iki tarafına gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, biberlerimizi diktik. 6 tane de patlıcanımız var. Her boruya çift sıra halinde her damlamaya 2'şer tane gelecek şekilde diktik. Şimdi can suyunu vereceğiz. Sebzelerde, meyvelerde can suyu çok önemli. Havalar serin olsa bile can suyunu vermemiz gerekiyor. Sebzelerimizin can suyunu verelim. Normalde damla suyuyla vermem lazım ama damla suyunu dediğim gibi daha bitirmedim. Sebze yatağının diğerini yakacağım, ondan sonra onu birlikte bağlayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. İnşallah sebzelerin üretimini
büyümesini de seyrederiz. Hepinize teşekkürler, hayırlı günler. Hoşça kalın, bizimle kalın.